¿Qué tal amigos? Espero que se encuentren bien. Pues a continuación les presentamos el siguiente fallo que nos llegó al taller. Es un aveo como este con el testigo de aceite y ruido en el motor. Lo que nosotros hicimos fue retirar el tapón de llenado de aceite y vimos que contenía mucho hollín. Entonces la deducción es que si en la parte superior del motor así estaba, como estaba la parte inferior. Al momento de retirar el cárter, pues fue lo que nos encontramos, lo pueden apreciar en las imágenes. La chichina o colador estaban demasiadamente sucias y tapadas. Lo que nosotros decidimos hacer y lo que hay que hacer es retirar el cárter, lavarlo y lavar la chichina al grado que quede o se vea la mallita. Entonces, después de esto, hay que montar nuevamente, cambiar el aceite y el filtro, y con eso en esta ocasión logramos solucionar el problema. La recomendación es hacer los cambios de aceite constantes y de buena calidad. Espero y te sirva y que nos des un like y que te suscribas a nuestro canal. Muchas gracias y buena tarde.